Le, like lo, Lolchuti lo, Lolchuti, ilitum Karbi Anglong lo. Jasemet pet Lolchuti akumlin ke daksi biponlo, labangso Lolchuti akumlin kebipon adim lake kedamtang apor Silvongmu amurti kaselam labangso aklam alongsi bonai pon-iklo don atum. Kedamtang apor ason thaksi jirjar avai kangpolo don atum, kadokave aphan sitame paklang ponlo, details neli nangtum paklang pon-iklo. Me bujaru hem tho yo. Details ningve abangke ason dopikji, lasi details paklang ponthu. Okay, don atum, jasemet pet labangke Jambili alir tho don atum, neli kedamtang apor nangtum aphan sitame paklang ponlo, labangso decoration kabonai pen di tang lo. Lahai sitame isi decoration langmepikpik hangjang isi kaselam pon hedi, la inglong ari malo la Lolchuti akumlin adung masi lahai sitame do pon. Pining abangke jasemet pet terang kachetong pulo tangte terang kachetong abangke 13 tho don atum jo. Terang kachetong abangke 13 tho don atum lapen kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an lapen Karbi jutang kachinghon amen pen Karbi arat do-an aphan isi kardom pachini alamthe lalo je jasemet pet kechengsi nangtum aphan non neli kevang ke lake jasemet pet Rasinja Club, Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli ahin pen pachini pon kangtung ke lalo. Kechengsi nangtum aphan paklang pon chenglo, lahai henlo neli aphi kedo lake Lolchuti. Lolchuti pulo tangte kadokave ta chinilo je kopi aphansi Lolchuti pulo. Kethan damlo pulo tangte alangli henlo ilitum arnam lo, jasemet pet alangli ke kehang ase kelengnei abangphu ilitum arnam henlo, la henlo alangli men ke Lolchuti pulo don atum. Lasi kechengsi nangtum aphan paklang ponlo, lahai henlo murti ke. Lapen do penang an langmeme langmeme ason dopik hangjang lapen pu neli aphi sitame jo kopine labang sitame neli nangtum aphan details paklang ponpo. Pini arni sopik apot hedi, kachepate Karbi arat do-an sitame hedi pomat kegorom pen chepate un vangve pinpin pinpin la-an lo arni keso hedi, lasi kadokave sitame like, comment, share non lapen pachethang non don atum. Tangte don atum neli back pen paklang ponpo, kechengsi lo, lasi jutang kachinghon Karbi arat do-an aphan, lasi neli ahin pen paklang ponpo. Le, like lo, Lolchuti lo, Lolchuti, ilitum Karbi Anglong lo. Jasemet pet Lolchuti akumlin ke daksi biponlo, labangso Lolchuti akumlin kebipon adim lake kedamtang apor Silvongmu amurti kaselam labangso aklam alongsi bonai pon-iklo don atum jo, lake compound lo. Lahai henlo compound ke. Pu ali arai si do, la inglong ari hedi, inglong ari alongsi labangke amurti selam ponsi ladak bipon-iklo don atum lalo. Nang an do jo, lahai sitame isi decoration langmepikpik hangjang isi kaselam pon hedi, la inglong ari malo la Lolchuti akumlin adung masi lahai sitame do pon-iklo. Details neli paklang pon bom pon, non amat ke armu sitame chetongvelang, arni sopik apot hedi jo, guys atum jo. Vang bomlo sitame hedi. Paklang ponthu bom tangte. Kopi pisi penang Rasinja Club along kedo-an ahormu sitame neli paklang ponpo. Nanglitum ke pangthir damji aphansi apni kita pen pachinilo. Serdihun amaro along haladak bon apor. Lapen damdela ni keplang lake Longmokra. Okay, don atum, jasemet pet labangke Jambili alir tho don atum, neli kedamtang apor nangtum aphan sitame paklang ponlo, labangso decoration kabonai pen di tang-ik lo. Jasemet pet labangso ahem abangke Jambili alir tho don atum. Kadokave aphan sitame paklanglo, penang pen abangke penang alir along do ason lo, jasemet pet kelang ason ta dikpik lo. Labangso kebonai lake Jambili alir lake apor nangpik, lasi kadokave aphan sitame paklanglo, lapen ajo te langmepik don atum. Lapen kedamtang apor athon thana atum kadokave ketheklong ateng pen si ako penang abangke jasemet pet jirjar avai kang pusitame dolang, lata henui kelang. Neli adung pen sitame paklangpo. Lapen details penang abangke jasemet pet terang kachetong pulo tangte terang kachetong abangke 13 tho don atum jo. Terang kachetong abangke 13 tho don atum lapen jasemet pet ladak abang main stage kedamtang apor ason thak dolo. La arlo sitame do-ik laplo, kadokave aphan sitame paklanglo, lapen non next nangtum paklangji labangke jasemet pet jirjar avai kang jo. Labangso jirjar avai kang lake jasemet pet kedamtang apor sitame do, sita non abang puthot ako kepadun. Labang kedamtang apor ason thaksi jirjar avai kang pulo don atum, kadokave aphan sitame paklang ponlo, details neli nangtum aphan paklang pon-etlo. Lapen terang pulo tangte terang 13 si penang bai chetong ponlo don atum, labangke terang alama lo labangke. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lapen ha angsong sitame do, hadak abangke jasemet pet isi pilo popo garden ason thai di don atum hadak isi singer atum sitame vangji lapen isi specially adim hedi mepik hanjang lapen ha angsong sitame di chebadam klang hadak abangke ticket pen asonsi enponlo labangso aticket anam lake phokep pen kedamtang apor abangke kedamtang aningve abangke phlikep pusi pusta ningve pen abangke phokep pensi hadak abang pathikponlo don atum neli zoom paklangpon, place like lo paklangponlo main stage, main stage tame paklangponpo. Main stage tame arni sopik amatsi di arat abang prin prin ason sitame ningve pen abang dopikji lapen jitu light pin pen sitame di langmepikji ningve abangke don atum lalo jo alam abangke. Labangke main stage lo. Labang main stage lo, jasemet pet. Labang sitame Vojaru ahem tho don atum jo. La sitame Vojaru ahem tho jo. Details ningve abangke ason dopikji lasi details paklangpon thubompo. Ningve abangke Miss Tike Langjun sitame chengponpo tho don atum lasi pining ve abang nangtum theklongpo Miss Tike Langjun kachepate mate fashion show lalo don atum. Arni sopik lasi non abang neli boha sitame pangnopo lasi kadokave aphan sitame details paklangponlo lasi pining ve pen abang le angko chetongthu nang neli do background paklanglo kadokave aphan sitame. Lasi Rasinja Klang akardom ke Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ke pini kelam chotlo lasi pining ve pen angko puthot nangpaklangpon thupo don atum lasi tangte don atum la-an ik. Punat abangke kulat lo don atum, punat abangke kulat lo lapen specialist ladak medical aphan ta do, jasemet pet keso ke-un-e atum aphan ta do lapen ke dak abangke rong asar maro tho don atum lalo. Hadak volunteers a-camp lalo don atum. Details paklangponlo. Lapu ke kulat lo, kulat abangke mo ningve si paklangponpo don atum.